Jadi, dengan hasil tadi tu, wak caliak turun lah yo, klasemen yang pasti sanak yo. Yo, kalau turun lah yo. Kalau untuk berbicara klasemen sih terlalu dini. Dini lah yo. Tapi kalau dibiarkan tari-tari manari mereka, yo. Iyo. Karena makanya alun, alun dapek dari trauma lah kan. Trauma yo. Trauma, apalagi musim patang. Musim patang, wak ndak baranjak-ranjak dari 6 baleh, 7 baleh. Apalagi di kandang kalah-kalah, eh. Tetap super, wak, kan? Super, kan? Biar makin super, kan? Biar makin super lah, kan, ya kan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Potsop, podcast obrolan otak-otak sepak bola Sumatera Barat nomor satu dunia dan akhirat. Akhirat. Oke, Mbah. Jadi hari ko awak kedatangan bintang tamu nak dari Dedengkot DKMR samo dari Ado Dabul. Ado Dabul, weh, Dabul Mania, dan dari Paran, tim dari Shot Warrior. Shot Warrior. Tukang pukulnyo je. Tukang pukul. Nah, jadi hari ko menarik karena awak kini ko lagi tibonyo, habis pertandingan. Habis pertandingan, dan kalah. Dan kalah. Weh. Jadi kito minta pendapat dari teman-teman, dari kawan-kawan, ya kan? Sebagai supporter, sebagai supporter mancaliak dengan hasil tadi, wak, kekalahan 2-1. Mungkin dari Paran dulu lah, dari Paran. Ba menurut Paran tadi, Paran? Hasil pertandingan tadi itu. Ya, permainan kayak tadi di luar ekspektasi, Bang. Luar ekspektasi, ya? Ya, dan cek lai dicaliak tadi supporter kayaknya di babak akhir, minit akhir lah mulai lesu kan. Ya. Ndak jaleh tujuannyo untuk datang ke stadion kan, sebagai supporter. Iya, iya, iya. Oh. Berapek, walaupun tim tu kalah, tetaplah support tim tu sampai habis. Iya, iya. Habis laga kan. Nah, tetap support. Karena tim tu tetap butuh support dari supporter kan. Kalah, kalah menang ya? Ah, kalah menang tetap dukung. Iya. Tapi kecewa dengan hasil ko, Paran? Kecewa, kecewa, Bang. Tapi itu mungkin ko untuk baru lah, Bang. Baru-baru, ya. Untuk ke depannyo semoga manang lah 3 poin. Jadi dari Semen Padang dari ampek pertandingan, iya, ko ado duo kali kalah ko. Duo kali kalah, duo kali seri. Duo kali seri. Seri. Wow. Ciek manang nak, ciek manang, ciek seri. Eh, iyo, duo kali kalah, duo kali kalah. Sekali seri, sekali seri, sekali manang. Oh, nah, menurut Dabul ko, selaku yang punyo Tribun Utara Gurah Jago Salim, kiro-kiro baa dengan hasil ko, sesuai ekspektasi atau bagaimana? Awak komplain, baa ko ndak katiko manang diajak awak podcast. Katiko kalah awak diajak podcast. Iya, iya. Harusnyo katiko manang lah. Katiko manang, ya. Tapi mungkin awak jarang manang lah, nah. Jarang manang tu lah, ya. Ya, kalau hasil, ya, sia ndak kecewa kan, sanak. Ndak, Mbah. Kecewa pastilah, Pak, samo hasil. Yo, awak sebagai supporter tu berharap ke depannyo, yo, bisa diperbaiki lah. Bisa diperbaiki sanak, ya. Ko PR sih bagi pelatih sebenarnyo. PR-nyo sangat-sangat banyak nampak. Sangat, sangat, sangat banyak. Kayak tadi kan sangat monoton bana main gitu kan. Ndak, harusnyo lebih bisa daripada itu sih. Atau ado indikasi semacam kayak, tanda kutip, babak pertamo tu menganggap lawan, meremehkan lawan, kalau menurut dari pandangan Dabul ataupun Farhan mungkin di dalam tadi tu mancaliak pertandingan. Karena kan dicaliak kan dari optimis tinggi, dari skuad, dari segala macam gitu kan. Tadi tu sayangnya babak pertamo ado peluang yang rancak yang harusnya gol tadi tu. Babak pertamo, Mbak, ya? Bruno Gomez tu. Tapi kiper dek Onana ko, Mbak, ex Manchester United ko lah, itu payah aja kan. Itulah. Ya, itulah ya. Tapi lebih ke taktik sih kalau macam tu. Iya. Taktiknyo ndak tahu sih. Cuman mungkin tu pelatih lebih tahu lah. Cuman awak sebagai yang nonton tu buliah komplain lah ya. Dengan permainan seperti tadi tu menurut awak, yo lebih banyak kreasi lah harusnya ditambah tu. Lah, istilahnyo lah peringatan lah untuk pelatih. Untuk jajaran pelatih, mungkin ko warning lah ya, warning ya. Warning lah dari awak sebagai supporter mungkin perwakilan dari yang utara kan. Yo, ko warning lo lah untuk pelatih. Jan, yo, setiap pertandingan tu ndak buliah diajak main-main doh gitu, as. Apalagi di kandang gitu. Yo, di kandang, di kandang ko sabananyo jan lah. Musim patang kan luko kan tahu bek lah doh sanak. Ko diulang lo baliak gitu. Kalau bisa kandang jan lah kalah awak gitu kan. Kan itu awak samo-samo gitu kan. Itu samo-samo ya. Ah, iko sabananyo lah warning lah ko untuk Warning untuk pelatih. Untuk pelatih SP1 lah istilahnya. SP1. SP1 coach. Komode coach ini tapi My friend harus evaluasi total, my friend. Harus, ya, harus. Karena setelah ko awak kan menghadapi laga away yang cukup berat, menghadapi Persebaya, ya. Surabaya. Surabaya dan balik ke Padang kan menghadapi Bali gitu kan. Ndak main-main doh gitu kan. Kok dapek pas rotasi-rotasi pemain kayak tadi Rival diganti Joe Rosad, Rosad ternyata ndak cun untuk Maksimal tadi ya. Ndak, yo, ndak ado lah pengaruhnyo untuk pertandingan tadi kan. Kalau kayak Firman, boleh lah kan. Walaupun agak ndak seperti biasonyo mainnyo kan. Di ma kan naik kiro-kiro tu? Mungkin bisa jadi ado, yo, naik turun lagi performa mungkin kan, tapi mungkin. Tapi ya itu, harusnyo di kandang ndak boleh seperti itu. Ado ndak boleh ya. Dan jadi lubang Semen Padang ko kini tetap bagian kanan. Oh, bek, bek kanan, bek kanan. Bek kanan ya. Yang jadi lubang, yang emang diwanti-wanti samo supporter untuk manambah pemain di posisi kanan. Kanan ya. Soalnya Zidane samo Hamdi Sulah itu pun ndak Alun maksimal. Alun maksimal. Alun maksimal di posisi itu, gitu. Ya. Nampak kan dua gol Biak tadi kan dari kanan ya. Dari kanan. Bukan dua gol Biak sajo sih, dari sebelum-sebelumnya. Ya, sebelum-sebelumnya lah, pas lawan PSM dari kanan. Warning juo sih tu, tu bek kanan. Nan ciek lai, penyerang pun awak pun masih kurang. Kurang ya, untuk striker ya. Ya, masih kurang klinis lah untuk menghadapi apa, peluang-peluang ko. Peluang-peluang yang ado, ndak maksimal gitu kan. Berarti tadi kalau secara pertandingan, ndak kalah lo peluang awak berarti tadi doh ya, secara pertandingan ya, di lapangan. Ndak, ya. Ado barakali. Ado barakali peluang ya, hanya saja mungkin di baliak kipernyo mungkin yo rancak lo, cuman ya, kipernyo Onana sih. Onana tadi ya. Cuman bisuak lawan Persebaya, itulah. Baiklah, rokok sih, dah lah. Kini awak lagi menarik loh, masalahnya awak lagi berada di stand super gitu kan. Nah, jadi kayaknyo kawan-kawan ko kurang super semangat lo dek gara-gara kalah. Baik, marokok super. Jadi walaupun awak kalah, tetap super wak kan, super kan. Biar makin super kan. Biar makin super lah kan, ya kan. Kini kan wak host, ndak bintang tamu doh. Jadi kan berbicara kepada rekan-rekan supporter lah gitu kan. Ado lo raso yo, Tio, ah. Fresh Cola. Fresh Cola. Oh, Fresh Cola. Jadi ndak perlu minum Coca-Cola lah ya. Jadi, dengan hasil tadi itu, wak caliak turun lah ya, klasemen yang pasti sanak ya. Ya, kalau turun lah ya. Kalau untuk berbicara klasemen sih terlalu dini. Dini lah ya. Tapi kalau dibiarkan tari-tari manari mereka, ya. Iya. Karena makanya alun lapeh dari trauma lah kan. Trauma ya. Trauma, apalagi musim patang. Musim patang, wah, ndak baranjak-ranjak dari 6 baleh, 7 baleh. Apalagi di kandang kalah-kalah, eh. Iyo tu, kecek di kandang ko, di kandang ko ndak harus. Oh, dapek main di kandang ko dah double. Iya. Jan kalah. Tapi kalah kurang angker sajo nak. Memang dicaliak, teman-teman, bahwasanya memang iyo batua tu, untuk laga kandang ko harus awak maksimalkan. Karena perlu diketahui, Desember tu awak ndak main di siko lai doh. Nah, itu. Awak kan menghadapi laga tu di luar dengan stadion yang dibangun itu kan. Tigo ampek kali lai main siko lai nak. Iya, tiga atau empat kali lagi lah. Cari izin ka. Usahawan lah, ya. Izin ka sekolah tu, Pak. Iya. Nah, jadi untuk, yo, untuk, ko agak brutal sih, ah. Yo, untuk sekolah-sekolah ataupun universitas lagi lah, maksudnya, Jan lamo-lamo lah pulang. Ah, jan lamo-lamo lah gitu. Yang penting pulang lah. Ya, karena itu aturan pemerintah lah. Iya. Pemko. Karena giko loh, yang awak caliak dari siklusnyo tu dari musim patang, awak terlampau santai di awal musim. Iya. Pada akhirnya, beko di akhir musim putaran kaduo awak keteteran. Takajak-kajak ka stadion, awak fulan stadion dan pemain baru berbenah manajemen gitu. Nah, harapan awak di putaran pertamo ko jadi sebatas, ya, warning lah bagi Cek Mah tadi sanak. Bare untuk lah tu lah lampu kuniang tu mah. Bayangan loh, awak lah main dua kandang. Dua laga kandang menghadapi PSM samo Dewa tigo. Oh, tigo. Oke, tigo. Dan tigo tu mendapatkan poin 4. Ampek, ampek. 4 poin. Tigo kandang. Harusnya 9 poin. Harusnya 9 poin kan. Nah, itu jadi PR gitu. Ya, Paran, gimana menurut Paran tadi yang samo kawan-kawan supporter tadi di selatan, oh, cukup memberikan maksimal gitu kan. A plus lah untuk kawan-kawan di Spartak. Sampai minit akhir masih tetap lah bagi support ka pemain. Sampai pun tadi anthem masih tetap anthem untuk pemain. Barang lo tadi ya, samo saudara tua kita tadi ya, samo Dabul ya. Kemers, samo Dabul. Lah kenal Paran samo Dabul? Oh, oke. Kenal lah, udah. Udah, ya, ya. Kalau untuk mendukung tu lah tugas awak sebenarnya. Tugas awak lah sana, ya, tu. Iya, itu berharap. Sebenarnya apapun yang terjadi, itulah tugas awak. Cuman awak tu sebagai supporter tu boleh berharap lah. Main tu mungkin ado manang kalah. Cuman awak sebagai supporter tu ingin manang kalah. Ya, tadi mendukung tu dan pas manang tu. Tadi pun Om Maskur kan sempat ngobrol tadi kan. Ya. Inyo pun ngecek tim ko lah, mungkin keceknyo lah maksimal. Ya. Dan bakal evaluasi, yo. Mudah-mudahan manajemen emang serius bakal lah, ya, serius untuk mengevaluasi kekalahan ko gitu. Bukan omon-omon. Ibaratnya tetap bisa apa. Soalnya lah Surabaya, di kandang Surabaya barek. Iya, Surabaya. Surabaya barek, Wak, menghadapi. Tapi Dalam tanda kutip kan sampai musim ini sanak, maksudnya Semen Padang kalau main di luar tu agak beda lo caliak gitu, agak lebih lo. Nah, awak berharap ketika awak lah kehilangan poin di kandang, ya tugas pemain baa caronyo rebut poin di tandang. Setidak-tidaknyo ya jan sampai kalah lah gitu kan. Ya, jan jadian kekalahan itu ko jadi patah semangat lo gitu. Nyato-nyatonyo kekalahan ko harus jadi evaluasi. Evaluasi. Ya, dengan laga masih awal kecek Mbah tadi kami ya masih hal yang biaso sih, tapi kan dek karano iko di kandang, jan sampai wak lakukan kesalahan yang sama ketika main di kandang tu banyak kehilangan poin gitu, gitu lah kira-kira, ya kan? Kandang pun dah barada dah kan? Boleh yang mau ngejarum dulu, boleh. Ya. Ngejarum. Soker sanak. Ya, agak lesu sanak, kalau manang yo, apo nak ibaratnyo. Emang pengaruh sanak. Ya. Emang pengaruh ya, kalau misalnya kita siap manang, siap kalah. Ya. Happy ya beda. Ini awak berharap sih lah tim ko, yo, kok pas latihan, yo, emang diuji lah baa latihan ko supaya nampak lah. Ya. Tapi kalau awak tadi mancaliak dari kacamata Bung Teo kan, dari Bung Teo kan, pertandingan tadi tu sekilas awak caliak, kayaknya banyak jo provokasi-provokasi dari pemain biak yang bisa menghilangkan konsentrasi pemain awak gitu. Dan awak terpancing gitu ah. Kalau menurut Bung Teo ah, barek Bung Sanak ya kan. Tadi kan awak caliak kan ada beberapa insiden kayak, yo, ribuiknyo lah, ikonyo lah, gimmick-gimmicknyo lah. Nah, itu kalau dapek, pemain pun harus bisa tanang dalam situasi model tu. Itu mental, Bang. Itu mental. Jadi agar taktik dari pelatih ko memang batul-batul ndak apo. Kalau lah awak kanai, tibo itu emosi tu, emosi se main lah gitu ah, gitu kiro-kiro. Bang, sanak lagi. Soalnya kalau provokasi itu kan masuk taktik je dah, sanak. Iya, taktik biak tadi tu. Inyo sebagai tim yang lah manang tu wajar sajo menggunakan apo. Harusnyo ado taktik lo, ado lo. Dengan itu, pemain ko harus pandai Ya, menempatkan tadi. Ya, itu. Nah, tadi provokasi ini babak pertama, Bang. Oh ya, pas kartu merah. Yang ribut-ribut tadi tu, yo. Kartu merah si Stewart tadi. Iya, Stewart tadi, ya. Ampia lo Pak Andre back story tadi tu mah. Iya, untuk kejadian tadi tu, ya. Itu tadi mako tadi sampai ya ke depannyo kan ado segi teknis non teknis lah. Kalaupun ke pemain untuk samo-samo apo lah, nah, sanak, maksudnyo menahan diri lo lah. Kadang taktiknyo tu, konsentrasi tu gitu kan. Ya kalau lah emosi sih main waktu lah hilang sih konsentrasi lah. Bung Bule. Bung Bule, baa harapan. Bung Bule gimana? Yo, harapan wak pasti samo lah, samo masyarakat Sumbar seluruhnyo, sanak. Harapannyo mudah-mudahan iko manjadi kekalahan terakhir wak di kandang lah. Yo, Ah, suai. Karano Suai. Sadiah tu agak beda lah kalau kalah di kandang tu, sanak. Walaupun manang di lua, nah. Iyo, kalau misalnyo main yang di kandang, kalah di kandang tu agak seluruh itu ndak jadi mood doh gitu kan. Yo, Betul. Yo mungkin pemain pun harus mancaliak lo dalam sisi itunyo gitu. Yo, orang-orang yang nonton walaupun keadaan sepi, tapi kan ado yang beberapa orang mungkin yo mengorbankan yang lain lo gitu kan. Yo harusnyo berjuang lah, yang orang-orang ko kan mendukung lo ko gitu kan. Iya, yo, walaupun ndak dalam stadion, Iya, iya, iya. ataupun nyo nonton di rumah, mungkin ado kendalanyo ndak ke stadion, yo harusnyo, yo kami di belakang kalian lo gitu. Kami itu mendukung kalian gitu. Cuman mungkin posisinyo wakatu karajo ndak bisa ke stadion yo, Mbah. Iya, iya. Cuman mungkin itu harapan wak. Yo untuk masyarakat Sumbar lo, yo yang ado wakatu, yo support lo lah tim ko gitu. Jan dicaci se gitu kan. Nah. Karano dicaci se tim ko, kalau misalnyo awak tidak langsung memberikan support, alo gunonyo gitu kan. Yo, itu samo-samo berharap itu. Mungkin harapan wak, kekalahan terakhir lah. Kekalahan terakhir sanak, yo. Kekalahan terakhir di kandang. Harapan Dabul karena kekalahan terakhir. Kekalahan terakhir di kandang kalau dan bisa. Pelatih samo manajemen wajib evaluasi. Evaluasi. Jan sampai di akhir-akhir lo evaluasinyo, kan Sasangok tu, baru ulang dua kali dukung dia gitu kan. Bung Farhan, baa ko, Bung Farhan? Bung Farhan ni gimana, Bung Farhan? Ya, mungkin muda dan berbahaya. Evaluasi lah untuk tim dari segi permainan, mungkin tu PR untuk pelatih lah kan. Ya. Untuk segi permainan mungkin ado taktik lain lah untuk caro main untuk selanjutnya. Yang menonton lah bisa lamak dicaliak lah permainan tu kan. Dan insya Allah semoga 3 poin lah kalau di Surabaya ya. Dan untuk kandang pun. Ya, Surabaya. Tapi sebelum ditutup, kiro-kiro insya Allah ado rekan-rekan dari supporter yang ke Surabaya sana, Farhan? Emang lah buliah away? Away ko harus ditabrak. Kita harus berangkat lah. Tapi kadang away di Padang diizinkan ya? Diizinkan ya, diizinkan. Elok ko buliah ya. Kalau Padang kan elok laku. Elok laku ya. Tapi ado rencana. Tapi ado rencana berangkat ke Surabaya bisuak? Mungkin dari kawan-kawan ado ya. Ado ya, ado ya. Mungkin ado. Nah, mudah-mudahan tu. Kawan-kawan dari Bonek pun alah mancet awak. Alah mancet ya. Karena away itu kan bukan hanya sekadar nonton bola sih. Iya. Ya, karena kan ya, pokoknya penting datang ke kota orang, silaturahmi kan itu. Dan pandai menjaga sikap. Untuk Semen Padang sebenarnya ndak usah ragu untuk main di away pun. Itu poinnya. Sebenarnya ndak usah ragu. Pokoknya pasti ado ya. Walaupun sama-sama tahu lah. Ndak dari Padang, perantau-perantau pun siap mendukung itu mah. Ya, di rumah makan situ lah, Mbah. Selesai lah, Mbah. Jadi emang, walaupun awak kalah, tapi super semangat awak tu harus tetap strong kan. Nah, harus jangan lesu karena ko baru pekan kalimo baru. Iya, biasa kadang ko tetap on fire di Liga Super tu kan. On fire ya, ya. Harus fresh ya, fresh ya. Jadi awak sepakat iko kekalahan terakhir ko. Kekalahan terakhir. Ayo Coach Eduardo bersama pemain. Ayo, my friend. Ayo, my friend, harus berubah, my friend. Bawa ka pulau, my friend, kalau. Ka pulau ya, ya. Pulau, fresh, fresh lah itu kan. Fresh lah ya. Tawai lah. Tawai. Pandai shopping tu. Nan jaleh perbincangan ari ko bentuk kecintaan terhadap tim lah, ibaratnyo ya kami tetap mensupport, tapi kalau ndak ado lai main beko talongsong se beko lai gitu. Nah, jadi bisa jadi beko judulnyo ko warning lah ko, warning. Karena apo? Ko kekalahan di kandang, karena awak lah tigo kali kandang. Itulah warning bana tu, karena di kandang tu kan ado 17 kali, manfaatkan lah itu. Lah, tabuang kuota. Tabuang kuota. Ingat ya, karena putaran kaduo, sampai putaran kaduo, ndak, ndak? Ndak, ndak. Desember awak lah harus main di lua, my friend. Tigo laga home. Tiga laga, tigo atau ampek. Tigo laga home lah ya. Ah, maksimalkan tu. Bagi cek Dabul tadi. Pandai lah. Gitu gigi Mbah, Mbah, Mbah. Oke. Mudah-mudahan dulu, mudah-mudahan di pekan ko diumbuak lah samo Serie A agar biar mood tu agak Sia yang juara Inter. Jadi, dulu sabalum ditutuik, ko stand ko ado salamo 17 kali laga. Di laga kandang di Kota Padang ni pasti ado. Ado stand ko. Nah, stand ko tampek apo ko, Mbah? Tampek nyo bali rokok bisa. Oh, bisa. Tapi ado kayak, kabar tadi kayak ado jual jersey kaos gitu. Jersey, ya, ya. Oh, gitu. Berarti ado lo kayak untuk jersey. Merchandise Super Soccer gitu. Merchandise Super Soccer ya. Nah, jadi memang berarti di siko ko lengkap, sanak-sanak bisa kalua dari tribun VIP, langsung nampak tendanyo Super Soccer di siko ko. Gitu ya, Mbah, ya? Oke, makasih, Dabul. Oke, makasih, Dabul, Farhan, Ladil. Untuk sanak-sanak, makasih. Awak Yuda. Ya, awak Bung Teo. Dan awak Farhan. Dan awak Nurman. Oke, assalamualaikum. Assalamualaikum.